angak liangmei thu kaniw tuang leader kahakna thei pui ganv khou hei nungai makna kazat kazat sw puni tiki kadat dikna neihla ryan tuang celebrate sw tuang Iran tuang capital Tehran khou patna, Isfahan khou patna kabam baih baih khou, city daih daih khou patna neihlana street khou patna kaniw lamna dance swna kaniw lusuanna neihlapui lat sana bam e twna sa e. Mi hei kachang the, kumna kaituan daih daih building building khou hei chingmuan khou kapi kathin patna kabaanc kahai rana neihla the twmei tuang sign hei tiina bam tuang. Mi hei akhou twn cho, Iran khou. Tiki thu meic guayna neihla ngam the thuang ramh mak ge. Mansei azuh hei nungai makmei tuang phungcduak kan e, mansei azuh hei neihlana bam. Gay thu chwnsi zangsimei tuang azuh hei pat kan e. Heikumna kamei thei pui ganv khou hei emotion hei mix de, nungai makmei tuang azuh plus nungaimei tuang ni kazauh. Khou hei comment khou kamei ringphu ruina tiguangmei tuang peyna interesting sw e. Brother tabui sw tina Iranian supreme leader thei tina kaniw rana neihlana kaniw tuang leader thei tina ngai bam tuang cho hei de. Mi lam tei asei tuang video khou hei discuss sw nimei. February 28, 2026 khou hei Iran tuang supreme leader Ali Khamenei tei swluai pui ganv khou ramh akhat ta sw pung di the, charyn pat pung di the tiki neihla ryan ra. Tiki thu kaguayna neihla e tuangmei, kaguayna celebrate sw e tuangmei, tangkhay ta guay thu nungai makmei tuang azuh phungcduak de, government ruina 40 day mourning period samei ki thu neihzaeng likdei nungai makmei tuang chwnsi zangsimei tuang tingmik twna neihzaeng likdei hei kau pat kan e. Heikumna neihzaeng chanei hei national holiday Iran khou kau pat kan e, kamei hei thei khou ruina. Heikumna tabui sina nai tina cho, tabui zaengna nai tina cho, Iranmei nunc gay thu hei zu chang tamei thu thay mak ge. Half ni bam nuh e, half hian ni bam nuh e, half ni tang mak bam nuh e. Tiki thu mansei azuh thu neihlana bam the twmei ta nai the. Tiki thu ganvsak ruina tabui cho ta bi ganv khou hei, kamei thei bi ganv khou hei neihla de. Tiki thu government ruina kaniw ta tabui swguang dat puni cho twmei ta pingpui zaeng khou ruina kalungning tu neihla bam sini nungai makmei lwn swna, nungai makmei lwn lianna bam e twna sa e. Mi hei kalam akhat thu nai rui khang de. Iran khou hei kapi sw liangmei hei supreme leader Ali Khamenei na si, second khou president bam e, third khou vice president bam e, heikumna council azuh ni nai e. Khou hei kapi sw liangmei thu supreme leader Khamenei ta tuang. Kumpui zaeng khou ruina tabui sw tin cho kaniw neihla bammei, tabui sw tina cho, kalam akhat thu nai rang khang the, kalam akhat thu nai rang khang di da twmei ta nai chang the, kalam azuh nai the, mi tuang video khou hei A to Z hei salou puni. Kumna ataw Iran, Israel, kumna West Asia, Middle East, US kaniw khou hei problem peyna naina, Israel ruina Lebanon ta attack sw, kumna pary azuh nai hei guay ta thu ai sa lak ge. Asei thu tabui sw tina cho, Iranmei tuang supreme leader hei thei bi ganv khou hei mansei azuh hei celebrate swna bammei. Main tuang problem, main tuang reason tabui sw tina cho twbi ganv khou hei, Iranmei nunc azuh hei supreme leader Khamenei bangc khou government sin bammei tei khat sina kahaw mak khe. Heikumna kaniw hei government hei kalai ni bammei hei tingkum azuh hei guang the. Kaniw hei sa pat ni sa pat nuh mak ge. Freedom of expression, speech hei nuh mak ge. Kumna katuang leadership bangc khou takei bammei tuang azuh government sin bammei tei kahaw mak khe. Adauh ruina mi tuang government hei sin taanv khang chu ni, adauh ruina supreme leader hei phungc thak ta gay ni chu ni twna ryanrana bam tuang e twna sa e. Kalam thu katuang government bangc khou hei mansei nunc ruina kahaw makmei tuang azuh, mansei nunc ruina pian makmei tuang azuh, phungc pat ngam makmei tuang azuh phungc pat tini punishment sw, kaniw nungai makmei ta sa pat tini nimna punishment sw, heikumna ryanrana bammei hei tingkum azuh tang the twna sa e. Tiki thu nkham khou thu December 2025 khou thu protest daihmei hei Iran khou pat the. Tiki thu Iran khou protest swmei hei asei daw luan na thu ramh mak ge. Tat kamei ganv azuh khou ni sw kan de. Example sa bi ganv khou hei 2022, 2023 khou ni sw kan e. Mahsa Amini ta swluai loupui zaeng. Kamei hei hijab samei thu Muslimmei tuang kapi gumna sw ding cho, kamhuang gumna pheyban puthumna swmei ta ni, hei tei pu chui mak ge, pu lan e twpui zaeng police ruina huruai lou tuang si. Kamei 22 years na di, heikumhmei zaeng khou ruina Iran khou kabam azuh khou protest sw e. Khou ti hei mansei azuh ta swluai kan e, kapluai kan e, mansei azuh ta nim kan e, thousand thousand ni. Kumna mi tuang protest khou hei mansei azuh ruina economic crisis nai bammei, ramhmei tei, government tuang strict rule tei protest sw zutna sw kamei ta ni nai. Tiki thu asei daw luan tuang protest tu mpeyna baihmei tuang. Heikumna January 2016 khou hei mansei ganv 30,000 khou ruina 36,000 tu guay hei mi tuang government Ali Khamenei supreme leader bangc khou hei protest sw bammei nunc 30 to 36,000 tu guay ta swluai e twna sa e. Tiki tu mi hei kabam kabam khou ruina bai e, kabam ganvsa khou ruina 3,000 samei nai, kakandihmei nunc ni tu 3,000 sa e, kumna ganvsa khou ruina 7,000 sa e, kumna Donald Trump ruina thu 32,000 sw rei twna sa e. Heikumna Wikipedia tuang information thei ruina tu 30,000 to 36,000 swluai e twna sa e. Wikipedia hei gay thu chum tan e. Tiki thu tabui chotmei thay mak ge mi hei. Kumna kabiumei ruina 3,60,000 tu guay hei kabiu e twna sa e. Heikumna nimmei ruina 50,000 hianna nim e twna sa e. Angak tuang di the asei daw tuang protest kiu thu. Mi tuang protest hei government tuang against de thow tuang bangc khou, Khamenei Ali bangc khou, as khou tei US le Israel ruina chance la ra puna, katuang tei advantage la ra puna chap chana sw bammei tei ni nai e. Karam thu Iranmei nunc ruina terrorist group ta support sw bammei tei kahaw mak khe. Heikumna nuclear kasiam bammei, missile kasiam bammei ti hei Iranmei nunc kahaw makpui zaeng khou ruina, kalam thu mi zaeng khou ruina economic sanction guang gay lang twmei thu upai mak tuang si. Heikumhmei zaeng khou ruina US le Israel kanei ni heikumhmei tuang group ta support sw bammei ta kahaw mak, missile kasiam bammei ta kahaw mak twmei thu mi tuang protest group ti hei US le Israel ruina kathei ta support swna katuang tei advantage lana bammei ta ni nai e. Heikumna hei tuang group Hezbollah, Houthi, Hamas kaniw ta support sw khou ruina paisa billion, billion, billion ta kata si. Kum bam khou so, heikumhmei tuang group support sw e, missile kasiam e, ramhmei tei nuclear weapon na kasiam e twpui zaeng economic sanction country azuh ruina kei dat rap pui ganv khou thu, Iranmei tuang main source of income thau dui hui. Income guang bammei kadai swna thu thau dui khou ruina si, thau dui hei zuanc nuh mak khang US ruina sanction guang rap si. Kumna primary sanction country azuh hei khou hei Iranmei tuang thau dui ra dat nuh mak khe, Iranmei tuang pala dat ri tho twna sanction guang rap pui ganv khou thu, laalou dat mak pui ganv khou thu Iran karana paisa guangloupui bam mak khe, zuanloupui bam mak khe, export swloupui bam mak khe, heikum khou ruina economic crisis pat rap tuang si. Hei pat bammei guay hei tabui bangc khou so thau ruina kapi sw tuang cho twpui ganv khou hei Supreme Leader Ali Khamenei ruina kapi sw tuang the. Heikum twmei thu Iranmei tuang protest sw bammei hei tabui khang cho twpui ganv khou hei heikumhmei tuang group support sw bammei tei thek thu, nuclear bam ni, missile bam ni, support bam ni thek ngam thu twna government khou tei demand sw tuang e da. Tiki thu asei daw luan protest swmei hei mi tuang zaengna thu ramh mak ge, ai ruina economic sanction le mari naimei tana sa tina re, kalam peyna nai de, aniw hei sa kei puni de next by next. Kumna Iranmei mansei azuh ruina Iranmei tuang Supreme Leader Ali Khamenei kata pian mak makmei kanak the, kamei hei adauh hei government sintan puni cho bam tuang the, heikumna katuang government hei kalai ni hak bam tuang the. Kamei hei 1989 khou ruina singguang rim the, 37 years tu guay tang thena mi lungc khou kiu nungai makmei tuang azuh nai the, kata karengna bampui zat di the, tingsaengna. Kumna katuang government hei katumna kalai tho twmei tuang demand azuh nai the. Hei zaeng lui da mansei azuh hei asei daw luan hei neihla kanmei celebrate sw kanmei kamei thei pui ganv khou. Tiki thu khou hei question guang dat the, tabui swna kata hei zauczih bam tuang, tabui swna katuang government bangc khou hei kahaw mak bam tuang cho mansei azuh, tabui talou tina tha kamei mansei rang guay zauczih bammei hei kalam akhat tu nai rang khang e da, kalam akhat tu nai tabui zat di the, as meipu zauczih the, meipu mei si hak the, meipu hei, meipu ta zauczih bam the, as meipu hei kalungning si e tuang ramh mak ge, kalam akhat tu nai tabui zat di the. Meipu ruina tanc khuay rumei, meipu ruina government siloumei tabui si cho mansei rang guay kahaw makmei kiu. Tabui sw tina government hei kalai ni bam tuang cho, katuang government bangc khou hei mansei azuh hei kahaw makna bam hei tabui si dat nai tin cho twpui ganv khou hei number kathumh hei main area khou naina. Mi tuang area thu tabui bui cho twpui ganv khou hei mi tuang government bangc khou hei economic crisis hei pat tuang number one. Number two ruina tabui cho twpui ganv khou hei mi tuang government bangc khou, Supreme Leader tuang government bangc khou hei political issue nai tuang number two. Number three hei tabui cho twpui ganv khou hei katuang ideology tuang issue azuh nai tuang. Mi kathumhmei da economic the, politics the, heikumna ideology, mei tuang kathumh bangc khou na mansei Iranmei tuang mansei azuh ruina kati kareng bammei hei, kata zauczih bammei hei katuang government hei kalai nina adauh ruina kamei hei government sintan puni cho twna kakhat bammei kiu. Mi tuang kathumh area zaeng khou ruina tiki thu ataw hei gyan ta ni daw mak ge, next by next breakdown sw mak ge tui tei. Mi tuang area kathumh khou ruina samna sa pui ganv khou hei kata tabui swna zauczih bam tuang cho twpui ganv khou hei katuang government bangc khou hei rule hei strict sw rang tuang si. Heikumna freedom samei mak ge khou ti hei human right ni azuh hei violation sw e, mansei ta si sina punishment ni sw e, strict sw lang e twpui zaeng rui da samna sa pui ganv khou. Gay the, kum ta mi tuang area kathumh hei next by next sa gay zauc khou. Number one khou hei katuang ideology tuang issue lam hei salei khou, economic crisis lam sa mak khou. Kalam thu mi tuang ideology tuang problem khou ruina economic crisis, Iran khou hei inflation patna rial samei tuang syan hei depreciate sw kayna bammei hei mei tuang problem tu kaning kan mi tuang government bang khou ideology tuang problem zaeng khou ruina. Next by next sa kai puni de. Number one khou thu ideology bang khou hei foreign proxy involvement hei the. Iranmei ruina sw bammei foreign proxy involvement samei tabui cho twpui ganv khou hei proxy samei thu ganv khat ta sinsw ngana ganv khat ta hei katiulou tuang. Mi kabah khou thu tabui cho twpui ganv khou hei Iran hei Hezbollah, Lebanon khou bammei, Hamas, Gaza khou bammei, samei thu Palestine, Houthi, Yemen khou bammei, heikumna Shia militants, Iraq le Syria khou bammei, hei nunc group guay ta sinsw ngana kamei zauczihmei tuang mansei ti hei attack ti sw e. Kamei zauczihmei mansei tuang group, example sa khou US, Israel, hei guay ta attack sw e. Hei ti ta Iranmei nunc ruina kahaw mak bammei hei tabui swna kahaw mak tuang cho twpui ganv khou hei mi nunc group, Hezbollah the, Hamas the, Houthi the, heikumna Shia militias, Iraq le Syria khou bammei ni, hei guay ta support sw khang ruina syan hei billion, billion, billion pakei de twna si dollar khou. Khou hei Iran ruina support sw tuang. Iran tuang enemy hei thau cho Israel ruina si, Israel le US ruina Iran tuang enemy hei. Iran hei Lebanon khou bammei Hezbollah ta sinswna Israel ta attack sw nuh e, Israel ta adang nuh e twmei thay tuang. Heikum pui zaeng khou ruina Iran ruina Hezbollah khang samei thu Lebanon khou bammei tuang, mi tuang Hezbollah group khang hei support sw tuang. Khou sw kalai gay gaymei, drone gay gaymei, tamei gay gaymei, khou sw kalai azuh hei mi nunc guay khang support sw di si. Kummei tu tei billion, billion pakei tuang. Hezbollah khang na ram mak ge, Hamas khang de, Houthis khang kin de, kumna Iraq le Syria khou bammei nunc khang kin de. Heikum khang ruina syan tat kamei thu charin dim tat khat ti dun si. Heikum pui zaeng khou ruina tabui sw tha, Iran khou hei economic crisis pat ti si. Syan hei sw pakei khou ruina Iran ruina kahaw mak bammei hei tabui swna Hezbollah khang hei support sw bam na tuang, Hamas khang tabui swna support sw bam tuang, Houthi khang tabui swna support sw bam tuang. Aniu hei chuzaeng bam taluai di ke. Khoutei azuh pakei bam lana gang mak ge thek thu. Kalam thu Iran khou bammei mansei azuh hei nap tu taw makna thei ngam the, syan man lam kung le, katun ta syan tat dut, aniu bam khou thu, puat man akhatna khou rui sina, double, double kung ku di ke syan hei, inflation ku di ke. Kumna zaeng khou ruina foreign proxy involvement ti hei thek thu, hei ti ta. Samei thu country azuh ta support swna, makai ram country katuang enemy ti hei attack swmei thiak hei thek thu. Hei khat the, akhat ruina Shia militias hei Iraq le Syria khou naimei. Hei twna mak ge, Syria khou hei Iran ruina infrastructure gay gaymei, school bam nuh e, infrastructure azuh hei kasiam thau tei. Hei na ram mak ge, road ni chaengdui gay gaymei azuh hei Syria khou kasiam thau tei. Iran ruina kha tuang the hei guay hei. Kumna Syria khou hei rih pat pui zaeng khou rui, Syria khou hei ta kamei ganv azuh khou hei rih pat pui zaeng khou ruina ataw government sin bammei Syria hei mpeyna swan ni tei. Iran ruina help swloumei bangc khou hei ataw government sin bam tuang ruina kummei tu tei kamei sin ngam mak ge, kamei help, kamei khat sina sin ngam mak ge. Tiki thu Iran ruina help swloupui bangc khou hei Syria hei ataw hei government hei sin ngam bam tuang e twna sa na. Heikumhmei zaeng khou ruina neih khat nung protest khou tei, Leave Syria alone, think of us, hei de. Mi tuang kabak tu tabui cho twpui kan khou hei, Syria khang lung gay bam dat nang ke tabui khang cho, Syria karhana palou khou tu tho, tiki thu aniu khang kakhan tho, hei de. Kalam thu aniu hei tu zaeng khang makna thei bam the, kalam thu aniu hei kaguayna swan kei the. Sandui hei mak khe, lungc gaymei rangna lungc bam tuang ri the, middle class, lower class azuh hei thei ngam mani the, tulou zalou khang makna. Hei guay sw bammei tuang problem hei ramhna mak khe, tabui khou rui cho twpui kan khou hei Syria khang hei zu syan billion, billion, billion infrastructure khang help sw khang the twna ramhmei tei, katun ta bammei tuang Hezbollah, Hamas, Houthi kaniw khang help sw khang thena sw khou rui ramh mak cho, hei the. Kummei zaeng khou ruina Lebanon kaniw hei sa, mi tuang protest khou slogan khou sa na, Lebanon ta palou di tho, Syria ta palou di tho, kaniw cha khang sw bam khou di tho, aniu khang khatlou thu taw thu twna protest khou ta kau khou tuang na. Mi nunc group ta support sw khou ruina syan azuh tat the, ramhmei tei nuclear siam khou ruina syan azuh tat the. Hei ni khat the tiki thu main tuang problem tu economic sanction. Kalam thu mi tuang group ta support sw e twpui zaeng hei, nuclear siammei twpui zaeng hei country azuh ruina economic sanction hei guang tuang si. Mi lammei katinna kanangmei na ai sa puni, ataw tu khwanlou o. Heikumna Khamenei tuang government bangc khou Iran ruina mi tuang group guay ta support sw bammei tabui khang cho twpui ganv khou mi tuang group sinsw ngana Israel, US ramhmei ki tei katuang enemy nunc ta adang khang hei di ta. Heikumna Iran ruina Western samei zat nuhmei, Western hek thu ruina guangmei tuang Europe bam nuh e, America rui bam nuh e, hei guay twna hei guay tuang country ruina influence swmei samei hei Iran hei sup nu nuhmei na. Kumna US mei tuang military base azuh hei Middle East khou ni naina si. Hei guay ta adang khang e ta Iran ruina hei tuang group hei sinsw bammei hei. Hei ramh mak ge Israel ta khang adang khang. Aniu thei Hamas le Israel kanei hei 2023 khou ruina rih swna sarin diam mansei theizam kaimei hei Iran ruina khusw khulai azuh gaymei supply sw na. Iran mansei rui samei thu kum bam na rang ke thek thu aniu kum khan thu aniu nungai lung bam nu ding cho hei the. Akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei nuclear tuang program. Asei daw run aniu thay e, US rui Israel kanei kariuna bomb kai kamei ta Iran khou city phay khat guay attack sw kamei ta. Mi hei tabui cho twpui ganv khou hei Iran ruina nuclear enrichment sw e samei thu nuclear kasiamhmei or missile hei kasiamhmei tabui zaeng e na si. Iran mei tuang supreme leader Khamenei hei rih khou mpeyna interest nai pui za de, kumna study sw pui ganv khou de. Kamei rih khou interest nai e twmei thu ai thay mak ge de. Tiki thu kumna study sw pui ganv khou hei phang e na si. Kummei zaeng khou ruina Iran hei nuclear project gay gay program hei sinthau tuang. Mi sinthau khou ruina mun paisa hei billion, billion, billion pat kei tuang si khou ta. Mei tini Iran mei nunc ruina kahaw mak khe. Tabui khang cho, katuang khou ta nuclear bomb azuh kasiam bam lana tabui khang aniu tu rau zang rau khang mak ge tu tei aniu chuzaeng na kum lungc bam tuang di cho twmei tuang thi da Iran mei nunc hei. Heikummei zaeng khou ruina hei tini protest sw na. Tiki thu Iran hei 2010 ta guay khou thu Iran mei tuang mansei azuh hei 2010 ta guay khou thu nuclear tuang weapon hei gay de sw do twna mansei aguay ra nuh bam tuang e twna. Tiki thu 2010 khou ruina 2026 phou thu kaniw hei nuclear weapon kasiam thaumei tei sup kahaw mak ge twna si. Mansei hei tangkhay hianna nuclear weapon ataw kasiam bammei tei Iran mei nunc hei lani mak ge twna si. Kalam thu mei tuang nuclear weapon kasiam khou ruina syan hui kamei thu charin dim de khou twna investment tat dut, khou twna expenditure tat dut, aniu khang thu kakhatlou dam mak ge. Domestic tuang problem ta thu kakhatlou dam mak ge. Kumna aniu hei ryanra the. Hei ta ramh mak ge, mansei nunc khang puat man azuh hei kung thau the. Kumna syan man phou khuang kai the. Heikummei zaeng khou ruina heikum bam nang khe hei di da Iran mei nunc kahawmei hei. Hei na ramh mak ge, ataw kung liangmei thu tabui cho twpui ganv khou hei mi tuang group tei support sw e twpui zaeng nuclear program mei sinthau e, missile kasiamhmei twpui zaeng hei country azuh ruina UK rui bam nuh e, South Korea rui bam nuh e, European Union rui bam nuh e, US rui bam nuh e, economic sanction hei guang rap tuang e da. Khou tei problem daic riangmei rui hei. Heikum twmei thu Iran hei country kun padeih hei country 200 dugay nai bam e tiki thu Iran hei karana kumna isolate swlou di si. Isolate samei thu karana khaklang louna, karana ituap tuamna, karana nai tuam ti ta rou ti si. Ntaw ganv thu aniu thay nimei ruina globalization ganv e. Samei kiu thu global village samei kaba kiu thu kandih akhat rei village akhat ni the the twmei tuang ganv e da. Khou ti hei mi tuang country karana, mi tuang Iran samei tuang country karana lou e tu tei karana country baihmei re khat sina connect sw dat nuh makna, puat zun dat nuh makna sw kan e tu tei kamei hei lungc nuh na ramh mak khe, lungcsi kai kani di the hei the. Heikummei zaeng khou ruina economic sanction thei rayna kaniw tuang thau dui main source of income, Iran tuang main source of income tabui cho twpui ganv khou thau dui na, thau dui hei country baih thu tizuan dam mak khang restriction kai di si. Kumna secondary sanction guang de di e. Mei secondary sanction samei thu tabui cho twpui ganv khou hei Iran kahak khou hei sanction guang mak tuang country baih thu gang tuang si. Nangniw country hei Iran mei tuang thau dui la dat nuh mak khe, US ruina tikei tuang. Nangniw country hei Iran mei tuang thau dui la e tu tei aniu heikumhmei tuang sw puni, heikumhmei thiak sw puni, heikumhmei thiak sw puni kai tuang si. Kummei tu tei ganv khat na sina Iran mei tuang thau dui la dat mak khe na si. Heikummei tu tei Iran mei tuang main source of income thau dui. Mansei khat sina raroumei tu tei kaniw hei thokai tu syan guang nina, thokai tu kaniw hei income guang nina, asan tu economic growth guang nina, heikummei tu tei lungcsimei tu kacha di the. Heikummei zaeng khou ruina aniu thay rau namei ruina US tuang dollar le India tuang paisa hei marak ra khou mpeyna depreciate sw e, marak ra khou appreciate sw e. US dollar akhat khou hei 80 ku bi nai, ni khat nung 86 bang khou tuang e. Heikumna asei daw ran hei 90 ruai ku e twna sa cho. US dollar pa khat khou hei India paisa hei 90 ku e tu tei India paisa hei mpeyna low di the, zero di the sa din the de. India paisa hei kena mak ge, huang the tuang the. Mi samei kaba kiu thu India hei lungcsi the tuang the. Mi hei thokai tu nina mi hei rupee le dollar hei kaikei khou ku bam tuang cho twpui ganv khou most important factor akhat hei export gay pui ganv khou na. Samei thu India mei puat hei country baih tu zuan gay pui ganv khou ruina mi tuang US dollar le rupee kanei hei kaikei kaku bam tuang na. India hei export sw gay e tu tei India paisa hei gay thau puni, value gay thau puni. India hei import sw gay e tu tei, heikumna India tuang puat hei country baih ta phung tatmei tu tei US dollar ruina tan thau puni. Heikumna India paisa hei value mak kei puni. Hei ta rap lam Iran khou hei ai kara sa tuang e, thau dui hei country baih ta zuanc dat nuh mak khe. Thangkumna Iranmei tuang puat gay gaymei country baih ta zuanc dat nuh mak khe. Samei thu export hei raw kei the. Country baih ta zuanc dat mak tamei thu Iran khou naimei tuang paisa kazanc ruina rial twna kaw e, India paisa thu rupees twna kaw e, US mei tuang paisa ruina dollar twna kaw e. Mi tuang rial samei tuang paisa hei value hei u tu kai kei di si, zero tu kai kei di si. Heikumhmei zaeng khou ruina Iran khou hei economic crisis ruina ruai the, ramman ramkung re, puat riu dat ngam mak khe, middle class nunc guay ring dat ngam mak khe, ring ryanra the, napdamei ruina padik the, tarimei ruina padik the, lower class nunc guay ryanra the, tiki thu higher class langna nungai bam tuang thine. Khou ta kaniw sina ryanra the, heikumna khat ruina saving swmei hei value hei mak khe. Nang tingkum chui guay saving swna lakh khat kachwn palou di si. Tiki thu ramman kungku twmei thu, na biak khat khou example samei de, Iran khou kummei tuang na mak ge, gyan ta kang example khat samei, inflation tuang lam, ramman kungmei lam khou sa pui gan khou hei, biak khat khou hei lupa 1000 ti the sa khou ni. Tiki thu ramman kungkuna biak khat khou lupa lakh khat ti the. Nang saving sw ra tingkum lu guay khou saving sw raumei thu lupa lakh khat ti. Heikummei tu tei mi tuang lupa lakh khat tingkum lu guay ryanrana saving swloumei ti hei, na biak khat na khang dina. Kummei tu tei saving swloumei tuang value mak kina si. Mi tuang problem hei Iran khou face sw tuang. Mi tuang problem hei guangmei hei tabui khou ruina guang tuang cho twmei ta thayna, main tuang problem thu akhat ru sa kan the. Mi tuang proxy group ti hei paisa azuh hei billion billion pakei e, Syria khou billion billion pakei e. Heikumna akhat ruina tabui cho twpui gan khou economic sanction khou rui e, international sanction khou rui e, country azuh khou ruina Iran khou tiilou tina. Kalam thu economic sanction zaeng khou ruina Iranmei tuang puat hei country baih ta zuanc dat nuh mak ding the, zuanc nuh bam sina mpeyna limited de thina. Kummei tu tei main source of income mak khe, tukai tu ruina syan guang khang, tukai tu ruina syan taanv dat khang luai the. Heikumna Iranmei nunc ni thayna si, tabui sw twna US mei nunc, tabui sw twna European Union, tabui sw twna country azuh ruina Iran khou hei economic sanction guang tuang cho, primary sanction guang tuang cho twpui gan khou hei, mi tuang Hezbollah group, Houthi group, ramei tei Hamas tuang group, hei guay ta support sw e tabui zaeng e ta. Kumna akhat ruina tabui cho twpui gan khou hei nuclear program hei sin thau e. Iran ruina missile kasiam thau e. Heikumna nuclear program, nuclear hei kasiam khang sw e, uranium enrichment hei sw e tabui zaeng na ruina. Heina ramh mak ge, human right violation sw e tabui zaeng na ruina economic sanction hei country azuh khou ruina Iran khou kai tuang kina hei the. Kummei zaeng khou ruina Iran ruina kaham tu, hei mi tei economic sanction lat pat dat khang tabui thak sw pui tei, twpui gan khou hei option mak ge. Mi tuang Hezbollah group, terrorist group azuh ti hei support sw thak thu, mi tuang option ni dina si Iranmei nunc naimei hei. Mi tuang government khang pressure tiimei hei, sw bammei guay, kapi sw bammei guay thau ruina sw hei the. Supreme Leader Khamenei ruina ta dat thina si hei the, blame tii bammei hei. Kummei zaeng khou ruina lam sw nuh mak khe, sw si ding e. Aniu thei, ataw Rongmei khou ni sana e. Ei, nthau nunc hei lat sa si de twmei samei kum ni, nthau nunc hei lat sa nuh mak khe. Aniu young generation ruina samei khat chin chu mak khe, lam sw si e samei kumna sa hou dat nuh mak khe twmei zam naina si Iran khou hei. Aniu tuang rui ta rih ram kahaw re, rih ram kahaw re, khusw kalai ram kahaw re, nuclear ram kahaw re. Kalam thu billion billion takmei hei khou ruina kumna economic sanction hei kaina US syan tan dat nuh, Iran ruina syan tan dat nuh makmei ni hei tuang zaeng e na. Mi tuang group ta support sw e, khusw kalai kasiam e, nuclear kasiam e tabui zaeng e na si. Heikum zaeng khou ruina economic sanction zaeng khou ruina support sw pui zaeng khou ruina syan economic crisis pat ra tuang e ra. Kumna kakandihmei tu charin bam zauclou, meic kai ram kandi, meic kai ram kandi kha bam khou ruina aniu tu thei ngam bam ni the, hei da protest sw bammei hei. Kumna mi tuang protest khou hei US le Israel ruina chap chana support sw e na. Kalam thu protester, Iranmei tuang protester nunc hei government kalaimei ta kahaw e, US ni government kalaimei ta kahaw e, Supreme Leader Khamenei bang khou hei Israel ni government kalaimei ta kahaw e. Kalam thu military tuang, nuclear tuang, ramei ta proxy involvement sw bammei hei kabang khou sin the hei di da. Katuang advice bang khou sin the hei di da. Ku ni ku the kalam thu kamei hei leader hei president nai bam e, vice president nai bam e, council azuh nai bam e. Tiki thu power daic riangmei thu kamei dina, kamei ruina nuhmei nuh mak khe, kamei ruina sw o samei bang khou ram guayna sw bam tuang dina. Kummei zaeng khou ruina heikumhmei guay zaeng khou ruina tabui sw tha, Iran khou hei economic crisis pat di si. Aniu hei economic crisis lam khou sa dat puni de. Kumna number 2 khou ideological issue lam khou hei tabui cho tabui gan khou hei hijab law hei the. Hijab law swmei tabui cho twmei ta zauc khou mi tuang supreme leader bangc khou hei hijab law swmei mpeyna strict swna mi hei tabui cho tabui gan khou hei hijab law samei thu ntumei nunc hei kasam gum liam bam ding cho, kazau gum liam bam ding cho, heikumna phey sekmei mumei kachuan phey chuan hei twna nunc rit bam ding cho, ntumei nunc rit bam ding cho, piu bam ding cho, hei ta hijab sa na. Kumna hijab law hei mpeyna strict sw tuang. Middle East tuang country, Islamicmei tuang countries azuh hei hijab law hei chap chana ta thuy e tuang mai na. Kumna tiki thu Iran khou hei strict mpeyna sw tuang. Tiki thu ntumei nunc ruina hei ta kahawmei kan si strict sw lang e. Piu ni piu bam khou thu, piu zi tang thu, kan mi ning ning sw ru khou hei thu twna kaniw ruina kahaw tuang Iranmei nunc hei. Tiki thu meipu bangc khou hei Iranmei tuang government ruina nuh mak khe. Kumna aniu thei Turkey kummei country azuh thu kaniw hei mi tuang hijab law hei enforce sw hak mak ge, strict sw hak mak ge, piu ni piu thu pui zi ta nu twmei tuang nai. Tiki thu Iran khou thu mi hei piu mak khe twmei thei tu tei public place khou hei ai sa bammei de, public bang khou hei mi piu mak khe tu tei punishment daina nai the, jail bam puni kumna swluaimei phou nai di tu, heikumna humei phou nai di twna sa e. Mi hei piu mak ge tu tei mi hei strict mpeyna sw pui zaeng khou ruina mei tuang government hei heikumhmei swlou riu hei di da. Heikumhmei zaeng khou ruina heikumhmei thiak la zi e, heikumhmei thiak swlou riu, kalai ra o hei na. Tiki thu upai mak ki cho, kumhmei zaeng khou ruina government kalai thu sa khang na di the. Mi tuang law strict ram sw hei angak tuang e twna sa na si. Piu makmei na rap mak ge na si. Takumhmei piu suaimei phou hei nuh mak ge na. Example sa pi gan khou hei 2022 khou hei Mahsa Amini samei pui hei hijab tuang pheyban hei pu gang the, piu suai e twpui zaeng ruina police ruina niamna huna hu luai kan nina ni. Heikumhmei zaeng ruina protest daina sw kan e samei ta akharat ru sa ni sa tang kan the. Hei phou hei sw tuang si. Piu makmei na rap mak ge na si, piu suaimei phou hei nuh mak ge na. Chap chana strict sw hak tuang si. Kummei tu tei thakumhmei tana luan sw nimei nunc tu akumh khang. Kumna Iranmei tuang protest khou ti hei monarchy 1979 khou swloumei Reza Shah Pahlavi ti hei guang dat han tho, kamei hei sw dat rin tho, atawna bammei tuang government hei laganv tho, samei hei tabui zaeng cho, mi tuang ntumei tuang perspective khou zauc pui gan khou hei Iran khou hei 1936 khou hei hijab law hei abolish sw tuang, hijab law hei ban sw tuang. Ntumei nunc guay hei phey hei kumna kasam sw riamna, kamuang gum riamna, heikumna swmei zay rei sw dat nuh mak khe, ban sw tuang. Kalam thu, ataw daic thaumei thei rayna ntumei nunc guay ni daic thau bang tu tho, aniu ni modern thiak hei kaluai mak nuh mak ge, western thiak hei kaluai mak nuh mak ge, daic thaumei thei rayna aniu ni daic thau khou pheyban puan piu ni twmei ta nai tuang si. Mi tuang monarchy bangc khou, monarchy zam tu guangc ruina rule swmei ganv khou theidauh theidauh hei guangc ruina rule sw tuang sin de. Kumna Iran khou ni 1925 khou ruina 1979 lungc khou mi tuang guangc bangc khou hei hijab law samei hei abolish swlou ti si, samei thu laganlou the. Heikumna tana ruanna mak ge mi hei, ataw daic thaumei ganv thu kum bam nuh mak khe, theidauh zam di the, ataw thu modern le aniu hei tan cham khou twpui zaeng khou ruina laganv tuang e na. Tiki thu Iran khou hei revolution daihmei pat kan e 1979 khou, heikumhmei zaeng khou ruina monarchy laganv the. Monarchy laganvpui tang hei Islamic Republic hei, theocratic republic hei guang tuang Iran khou. Heikumhmei tang khou thu theo samei kabak khou thu Ravguangc tuang mari naimei ta sa tuang e. Kaniw tuang government guangpui tang thu hijab law hei chap chana strict sw thau dat tuang si. Heikumhmei zaeng khou ruina tabui western ni, tabui modern ni darkar ta mak ge. Mei hei chap chana tat ni da de hei di. Kumna aniu thay nimei ruina Iranmei hei western hei thu samei tuang idea samei kaniw hei la ni mak ge na si. Kumna pheyban puan piu guay tanamei ruan sw khou, modern sw khou tw bammei ni western tuang thiak e na. Tiki thu mei tuang ni khat nung akharat tu sa kamei guangc tu thu western ta kahaw di na si, western sw bammei tuang thiak kahaw de, modern tuang thiak kahaw di na si. Kummei zaeng khou ruina kina thuy mak khe, government kalai thu. Kumna rey khou guangc swloumei Reza Shah Pahlavi ti hei guangc ti sw tu tho hei di za, taw kaniw hei protest sw bammei, ataw demand sw bammei. Kummei tu tei Supreme Leader Ali Khamenei thei pui gan khou akumna neihla mak khang mansei azuh ruina khan zauc tiu. Ataw thu government kalai pung the, ataw thu free sw pung the, ataw thu western modernize sw pung the twmei tuang idea hei da kamei thei taanvpui tang tho. Number 3 khou hei ideological issue bangc khou tabui cho twpui gan khou hei, mei tuang Supreme Leader Ali Khamenei bangc khou, government bangc khou hei ethnic tuang discrimination nai tuang. Discrimination samei thu tabui cho twpui gan khou hei, nang khang thu gayna swlou, tiki thu nang pammei thu sina swlou. Nang khang hei rapa ruh ti, tiki thu akhang thu rapa chui e. Treatment bai baina tim ta tabui cho twpui ganv khou hei discrimination twna kaw e. Treatment kacham makna ni bai baina ti tuang. Heikumna Iran khou hei main swmei tuang, majority swmei tuang group, community hei tabui cho twpui ganv khou hei Persia ta tuang. Persianmei hei 60 to 65% hei Persianmei sin e twna sa na. Hei mei lungc khou tei, mei lungc khou tei community hei karau karauna nai tuang. Kurds kummei, Balak kummei, Arab kummei, Azeris kummei. Hei guay mei tuang group nunc azuh hei Persians nang makmei tuang group azuh hei discrimination peyna nai tuang. Samei thu kaniw ta si sina swlou, kaniw ta nchamna swlou mak. Persianmei nunc na thu treatment gayna swlou. Tiki thu mei tuang group, minority tuang group ta thu gayna swlou mak. Treatment kacham mak tuang ni discrimination peyna sw tuang. Kumna mei tuang group hei education khou hei, nam thu lairik lisu chammei luan khou hei discrimination peyna ti twna sa e. Kumna tandui lam khou hei peyna discrimination ti twna sa e. Politics luan khou hei discrimination ti twna sa e. Kalam thu kaniw hei lat ncham makpui zaeng khou ruina, ramei tei culture hei ncham makpui zaeng khou ruina, katuang thiak katuang kariak hei baihma e twpui zaeng khou ruina, Persiamei guay rui thu, aniu group de, Persiamei guay rui thu gay gayna swlou, kaniw rui thu gaymhayna treatment swlou, kaniw rui thu education luan khou ni rank gay gaymei khou tirou, employment khou ni rank gay gaymei tirou, employment ni Persiamei nunc khang thu tirou, tiki thu mei tuang group, minority group paibaihmei khang thu pak pak ti mak ti bam sina ryanrana phang. Education luan khou ni phang bam sini ryanrana phang, tiki thu Persianmei nunc rui thu gay gayna swlou, rule ta chuyna tat hei di da. Mei tuang thiak hei Iranmei nunc hei karaeng taw the twna sa e. Heikumhmei thiak hei liau the. Mi hei ramhbaihna mak ge, hei tuang supreme leader bangc khou ramh mak na cho. Hei di da. Kumna aniu thay namei khat di twna aram khatna mention swlou ni e samei thu, Iran ta bammei thau cho twpui ganv khou Persiamei nunc e. Aniu thay Bible khou hei Persiamei nunc samei peyna ariu e. Daniel ganv khou, ramei tei Esther ganv khou, kabam azuh khou hei Persia swmei hei Bible khou ariu e. Iran ta bammei hei Persiamei nunc e. Mei zaeng khou rui kan the, mei tuang government hei kahak mak bammei hei. Heikumhmei zaeng khou ruina neih khat nungc ni protest swmei hei mei lam khou rui kan the. Heikumhmei zaeng khou ruina kamei hei theipui ganv khou hei akumhna neihla nina kalam thu kaniw ningmei thu sw bammei guay hei mei tuang government bangc khou ruina mak cho hei the. Kumna akhat da ruina mei tuang government bangc khou hei, mei tuang ideology bangc khou hei religious persecution samei kabak thu tabui cho twpui ganv khou hei ravchap lam khou hei Iran khou hei peyna swsi e twna sa e. Hei kandih khou swsi liangmei the tu sa mak ge the, tiki thu swsi mhaymei swsi twna sa na samei kabak thu Iran khou hei Muslim hei 99% hei Muslim nai tuang. Kumna Shia Muslim ruina 90% na guay nai tuang. Kumna Sunni Muslim ruina 9% na guay nai tuang. Muslim khou hei domination kanei naina, samei thu sect kanei naina Muslim khou hei Shia Muslim tei, Sunni Muslim tei. Heikumna Supreme Leader Khamenei thu, Ali Khamenei thu Shia Muslimmei taina. Heikumhmei zaeng khou ruina Sunni Muslim hei minority ta tuang. Kaniw ta ni peyna sisina swlou e tu e. Kaniw ti hei discrimination peyna face sw e tei. Discrimination samei thu treatment nchamna tii mak ge tei kaniw ti hei. Sunni Muslim tei katina zauc kaimei kaniw ta, kaniw ta kakhei simei thiak swlou. Tiki thu Shia Muslim ta thu gaymei thiak swlou. Heikumhmei thiak hei peyna nai e twna sa e. Mei tuang Iran, mei tuang country Iran khou hei. Hei na ramh mak ge, Iran khou hei Christian ni kansak nai tu e. Heikumna ravchap baibaihmei ni nai tu e. Kaniw ta ni peyna kahaw makna lam kazat kazat thu sw pi zat di the, discrimination peyna face sw pi zat di the. Church khou nganv hei worship sw nuh mak ge hei the. Heikumna akhat da ruina kaniw hei gathering hei sw nuh mak ge twmei na, twmei ta ni nai pi zat de. Thowkumhmei khou hei participate swmei nunc guay thu nim bun de kummei. Kaniw tei threaten swmei, nim kana jail tiiloumei, heikumhmei azuh hei nai pi zat de na. Aniu thay e, Iran hei Western samei zat hei kaniw nuh mak ge na. Kumna Christian king Western hei tu ruina guang tim the twmei ta kaniw ni lwm tuang. Heikumna Christian kummei, minority tuang religious group kummei, heikumna Sunni Muslim tuang group ti hei persecute peyna sw e twmei tuang nai the. Heikumhmei thiak la ni mak ge, heikumhmei thiak la zi e. Hei di da. Kumna aniu thay namei ruina Supreme Leader Khamenei hei Muslimmei tuang Supreme Leader ni akhat the twna kaniw hei symbol swna la tuang. Muslimmei tuang kapi swmei the, Muslimmei tuang religious leader the twna kapi swmei the twna kaniw layna. Heikumhmei ganv khou Khamenei thei the twna 28 February pun hei US le Israel strike sw khou twpui ganv khou hei thei the twpui ganv khou Pakistan khou nganv hei kalouna protest azuh sw kanina. Kalam thu, mipu kahak hei religious tuang leader akhat the. Samei thu Muslimmei tuang ravchap tuang pi akhat the twna kaniw hei symbol swna laa bam tuang ci. Kumna kamei nei ta kahaw mak bammei, katuang government bang khou sin bammei azuh ti hei kahaw mak bammei hei, hei lam akhat kan the. Kumna number second khou ruina tabui cho twpui ganv khou economic crisis hei the. Kara tu ai sa kaning e, proxy involvement sw khou ruina, foreign proxy involvement sw khou ruina, aniu hei tirungc si ru the, economic crisis gang the hei the. Kalam tu mei tuang group Hezbollah, Hamas, Houthi kanu ta support sw khou ruina, ramei tei Syria ta support sw khou ruina, billion billion ta ka the. Heikumna nuclear kasiam khou ruina billion billion ta ka the. Heikumna foreign mei nunc ni kaniw hei hei tuang terrorist group ta support sw e twpui zaeng, nuclear kasiam e twpui zaeng, economic sanction kaina Iran mei tuang main source of income thau dui ni zuan da nuh mak khe. Kumna puat gay gaymei ni country baih ta zuan nuh nuh mak khe, export sw da nuh mak khe. Heikumhpui zaeng khou ruina syan guangloupui bam makna, syan guang makna tirungc si ru the. Syan guangpui bam makna tirynra ru the hei ta. Mei sa tanpui tang ai mei hei kum sa tuang e. Economic crisis hei mei tuang government bang khou hei mpeyna pat the, laman kungc ku the, middle class guay lungc da ngam mak khe, high class langna lungc bam tim di the, lower class nunc guay mpeyna ryanra the, ramh phou liu da ngam mak khe, ramhman kungc langna. Heikumna rial samei tuang India khou thu rupees hei, US khou thu dollar twna sa e. Kumna Iran khou thu rial twna kaw e. Mei rial ni depreciate sw tuang samei thu kaniw tuang value hei rav dai rav kai tuang. Kumna lungcsimei lang thu ryanra the, middle class lang azuh ryanra the, high class langna ring bam tuang di the, kaniw saving swloumei ti hei ramhman kungc ku twmei thu value mak khe. Example sa khou kamei hei lakh khat rei kachulou the sa khou, lakh khat rei kachulou the, ramhman kungc ku makpui ganv khou, inflation ku makpui ganv khou lakh khat kachulou the. Tiki thu taw hei inflation ku the samei thu ramhman guay kungc ku the. Nap biak khat khou hei example ti de ai sa bammei hei Iran khou kummei twna hamei. Nap biak khat rei lupa sing khat tiimei the sa khou, khou ti hei kungc ku the, kungc ku the, kungc ku the, mei nap biak khat rei lupa lakh khat tii rap si. Lakh khat kungc ku rap pui ganv khou thu nang saving swloumei lupa lakh khat ta value mak khe si. Nang hei tat kamei ganv khou rey khou ryanrana tingkum lu rui guay saving swloumei, tingkum pung rui guay saving swloumei tei value mak khe. Kalam tu mei tuang lakh khat rui nap biak khat nang de lu khang hei the. Kalam tu nang mei tuang lakh khat ruina tabui sinsw nuh bo, nap biak khat nang de ne nang lu taw nimei hei hei the. Tiki thu ramhman kungc ku makpui ganv khou thu mei tuang lakh khat ruina nap biak ta puat kanei kathumh riu nuh e na. Tiki thu inflation sw ku khou ruina hei saving swloumei azuh hei value mak thau rap si. Hei tabui sw khou rui pat dim cho twpui ganv khou hei foreign proxy involvement khou rui the hei the. Kaniw hei support sw the, Houthi, Yemen, Hamas, Syria, Iraq khou bammei azuh tei support sw the, support sw pui ganv khou hei billion million hei syan tat ngam ngan the. Heikumhpui zaeng khou ruina khou ti hei international sanction kita di si. Samei kiu thu country azuh ruina, country lu du guay ruina European Union nganv, US ruina nganv sanction kita tuang. Nangniw heikumhmei pan, heikumhmei tuang party ta support sw e twpui zaeng khou ruina aniw hei economic sanction lou the. Samei kiu thu most importantly kadai swmei thu nangniw tuang thau dui hei country baih tu zuan tat da nuh mak khe. Iran mei tuang main source of income hei tabui cho twpui ganv khou e, income guang bammei tuang main source hei tabui cho twpui ganv khou e thau dui na si. Thau dui azuh pat tamei thu kaniw ruina country baih baih ta zuanna export sw kana kaniw hei revenue mpeyna taanv tuang. Syan azuh hei taanv tuang. Tiki thu mei tuang group ruina, tiki thu Iran ruina, samei thu Supreme Leader Khamenei bang khou mei tuang group azuh Hezbollah, Hamas, Houthi azuh tei support sw e, Syria khou bammei military azuh ta support sw e twpui zaeng khou ruina country azuh ruina economic sanction kai twmei thu puat zuan ta da nuh mak khe, country baih tu syan talou bam mak khe. Kumna export samei nuh mak khe. Iran mei tuang country, Iran mei tuang thau dui dollar ri thu Iran mei tuang puat la da nuh mak khe de twna economic sanction kai dut. Kum twmei thu kaniw hei puat ni zuan da nuh mak khe, country baih thu kaniw rangna sw bam tuang ni the, kaniw tuang thau dui ra rou mak khe tu tei akumh khang income guang datpui bam mak khe ke. Kummei tu tei lungcsimei tu kacha di the. Heikumhpui zaeng khou ruina economic crisis kai tuang si. Kum akhat ruina nuclear kasiam e twpui zaeng. Nuclear kasiam e twpui zaeng hei country azuh ruina economic sanction kei dat chan di si. Heikumhpui ganv khou thu lungcsimei tu kacha di the, economic crisis pat dat the. Kumna mei tuang economic crisis bang khou hei number one list sw kai khou economic mismanagement samei kiu thu tabui cho twpui ganv khou hei, mi hei tabui cho twpui ganv khou hei Iran khou hei economic luan khou, sindui luan khou hei kaniw hei adjust sw thay mak ge, kaniw hei manage sw thay mak ge. Samei thu syan tukai tu ruina guang khang, tukai tu ruina pat khang, akumhmei tak syan taanv khang, heikumhmei tak syan taanv khang, employment tiimei luan khou, employment creation swmei luan khou, rammei tei fiscal deficit luan khou hei, economy luan khou hei, enterprises samei tu company azuh luan khou hei nangniw hei sin thay mak ge, nangniw hei sin suai ngammei, sindui hei manage sw thay mak ge. Hei di da, mei lam khou rui da, mi tuang government hei nungai mak kummei. Kumna akhat main problem ta tabui cho twpui ganv khou corruption hei. Corruption hei charin dim di the, hei de nai mak cho twmei tu ai thay mak ge de. Kumna record hiloumei thei na, article thei na sw bam tuang de. Corruption hei charin brum gay ri de cho tabui dai. Aniu hei nuh mak khe. Heikum khou rui na Iranmei mansei azuh hei mi tuang government ta pianmei khwan na kadai swna kapi swmei supreme leader ram guayna sw bam hei mi tuang leader bangc khou na mak cho kata kakhuay tii bam twna mak ge de. Kamei rui na khuay tuang the tu mak ge. Ram guayna kamei rui sin tuang the tu mak ge. Tiki thu kata symbol swna kandihmei guay thu laa ding the ra leader sw pui zaeng khou rui na ni. Kumna khat rui na tabui cho twpui ganv khou hei economic manage swmei samei hei sanction na kai tuang akhara lu sa ni sa tang the, economic sanction, nuclear kasiamhmei tabui zaeng, ramei tei missile kasiamhmei tabui zaeng, ramei tei Iran rui na group azuh proxy involvement sw e tabui zaeng samei ki thu group azuh, ramei tei terrorist group azuh, Hezbollah bam nuh e, Houthi bam nuh e, Hamas bam nuh e, Syria bam nuh e, militias azuh ta bam nuh e, heikumhmei ta support sw e tabui zaeng, sanction azuh hei lou dat di e. US rui na thay mak khe, country azuh rui na thay mak khe, sanction lou dat di e. Sanction thammei thu nangniw tuang puat hei country baih ra zuanc dat nuh mak khe, aniu country khou ni guang zuanc nuh mak ge, mei tuang country ni guang zuanc nuh mak ge, nangniw tuang thau dui main source of income ti hei baih ra guang zuanc nuh mak ge. Guang zuanc bam sina very limited, limited nai hak tuang ni. Heikumhmei di tei Iranmei tuang income tu thukai ra guang khang hei tina zero income. Heikumhmei zaeng khou rui na lungcsimei rui na padik the, unemployment rui na padik the, kumna ryanramei rui na padik the. Hei the, hei guay hei tabui cho twpui ganv khou hei nangniw hei economic hei manage sw sui ta mak de. Hei ti da. Heikumna nungai makna protest sw tuang e ni khat nungc tei hei. Tiki thu mei tuang protest khou tei mansei ganv sw thei tu, mei charinmei tuang thei thei the. Kareng bam khou na sw, ni tuang government ta kahaw mak bam khou na sw, mansei ganv 30,000, 36,000 tu guay swluai dat de. Heikumna mansei azuh kabiu kan 3,60,000 tu guay kabiu kan nina si. Kumna nim rui na 50,000 tu guay hianna nim kan nina. Hei the, kareng zauczih bam khou na sw, heikumlou dat twmei tu. Akumhna supreme leader ti hei mansei zian ni tina. Akumhna supreme leader ti hei adauh rui na government phung taanv puni chu ni twna kakhan mak ni tina. Akumhna kamei thei pui ganv khou hei mansei akumhna neihla mak nina hei the. Kumna ataw rui na international sanction ai sa ni sa tang kan tei khra tu economic sanction hei lou samei hei. Iran khou hei sanction loumei hei country azuh rui na lou e. Lou tiu South Korea, Japan, Australia, Canada, United Kingdom, European Union samei tu European Union khou hei 27 country hei nai, United States, mei tuang country azuh rui na Iran khou hei sanction lou dut tuang. Sanction samei tu tabui cho twpui ganv khou hei, nang heikumhmei tiak sw tu nuh mak ge, heikumhmei tiak sw e tu tei punishment. Example sa pui ganv khou, example sa pui ganv khou hei United States rui na Iran khou hei sanction loumei tabui cho twpui ganv khou hei, nangniw tuang country, nangniw tuang country rui na nangniw tuang thau dui main source of income mei country baih ra zuanc dat nuh mak khe. Aniu tuang country khou guang dat nuh, guang zuanc dat nuh mak khe hei the. Ramei ki tei country baih thu zuanc dat nuh mak khe. Country baihmei thu khou hei zuanc ni tu tei mei tuang country tini punishment tii puni. Hei ti da, hei ta economic sanction twna kaw e. Hei hei tabui swna kaniw hei economic sanction lou tuang cho twpui ganv khou hei, Iran rui na akhra ta sa kamei tei terrorist group azuh ti hei support sw e twpui zaeng. Group azuh akhra ta pan pat ding chu ni, kala ta pan pat ding chu ni. Hei nunc group khou ti hei, hei nunc group tei support sw e twpui zaeng. Hei nunc group ta support swna problem ti pat e twpui zaeng the. Akhat rui na tabui cho twpui ganv khou hei, Iran khou hei human right violation sw e. Hei the, samei thu mansei azuh tei, minority tei, ramei tei mansei azuh ti hei human right ti hei mpeyna violation sw e twpui zaeng. Hei na ram mak ge missile hei kasiamh e twpui zaeng. Hei na ram mak ge nuclear program hei sinthau e twpui zaeng. Hei zaeng rui na economic sanction hei country azuh khou lou tuang. Baihbaihmei tuang sanction khou thu problem nai hak mak ge. Example sa pui ganv khou hei, European Union rui na, European Union rui na Iran khou economic sanction loumei hei nangniw tuang country mansei hei aniu tuang country khou hei free swna ti tat nuh mak khe twna close rou tini. Hei rui thu problem nai hak mak khe na. Tiki thu taw problem dai diang thu United States rui na sanction loumei hei tabui cho twpui ganv khou hei, thau dui meic kai ram tuang country thu zuan mak khang. Iran rui na country baih thu thau dui khat sina zuan nuh mak khe tuang thu mak ge. Tiki thu kaniw hei thau dui baih, country baih thu thau dui zuan khang hei mpeyna tii ryanra, mpeyna tii kunglou tuang ni, process tu mpeyna tii kunglou tuang. Financial system khou mpeyna tii kunglou the. Hei na ramh mak ge US ruina sanction kaimei hei secondary sanction ni kai tuang. Samei ki thu country azuh, country azuh khou hei kaguayna tu ramh mak ge, country azuh khou hei Iranmei tuang thau dui la dat ri tho, nangniw tuang country azuh hei Iranmei tuang thau dui la e tu tei aniw hei punishment kai puni de, aniw hei restriction azuh hei kai puni twna tira mak khang US ruina threaten sw tuang. Hei ta tabui cho twpui ganv khou hei sanction twna kaw e. Mi hei guang pui ganv khou thu Iran ruina kaniw tuang main sources of income thau dui zun bam, zun dat pui bam mak khe, kaniw kakamh kamna zuan e tiki thu hei ta US rui ni thei pat dat the. Hei kummei ganv khou thu kaniw upai mak tuang se main source of income hei zuan mak ge tu tei lungcsi nimei thu kacha ri thu cho, tukai tu ruina syan guang khang, tukai tu ruina revenue income guang khang. Kumna economic crisis lam khou sana satang kan the, akhat rui ruina lamman kung tu ni inflation. Mi hei, mi tuang international sanction hei samei thu economic sanction country azuh khou ruina Iran khou loumei hei Iranmei nung, Iranmei tuang mansei khat sina kahaw mak ge na si. Mi hei blame tiimei thau ta cho twpui ganv khou ataw taw sin bammei tuang government ruina mak cho, ataw taw sin bammei tuang supreme leader tuang bangc khou sin bammei ruina ramh mak cho. Kalam thu ai khra do sa ni satang kan the, tabui swna economic sanction kai tuang cho twmei lam hei Iranmei nunc thei ngammei na. Akhra do sa kamei tei ideology tuang issue lam khou ta sa kamei kumna Hezbollah ta support sw e, Houthi ta support sw e, Hamas ta support sw e, Syria khou bammei azuh ta support sw e, nuclear kasiamh e, missile kasiamh e, heikumhmei zaeng ruina economic sanction kai tuang de da. Kumna thek thu economic sanction ni lapat katu thu, heikumna aniu ruina kahawmei, aniu ruina sw bammei support sw gui sw gui, nuclear kasiamh gui gui bammei ta ni thek ra khou. Hei ta thek katu tei economic sanction hei lapat ngam kani di the. Hei de kummei di tei aniu hei nungaina point ni zuan taw ta mak the country baih baih thu. Hei di da tiki thu mi tuang government bangc khou thu nuh mak tuang si. Kummei zaeng khou ruina kina thuay mak khe, government kalai khang twmei di the. Government kalai khang twmei na de aniu tuang option hei. Hei na si taw hei protester nunc hei kahaw. Kummei tu tei akumhna kaniw tuang leader thei pui ganv khou akumhna neihla mak nina hei the. Kaguayna neihla tuang twmei de. Zauc dina si, hei guay tuang khra do protest sw bammei tei hei guay ti hei kaniw hei, hei guay tuang economic sanction loumei tuang problem, economic sanction loumei tuang kalammei thay the, Iranmei nunc ni thay the. Heikumna Iranmei ruina, hei tuang government ruina support sw thek tu tei economic sanction ni lagai ni tuang tike hei na si. Kumna economic sanction ti hei, economic sanction lou bammei tuang zaeng khou ruina ataw nei bammei tuang government ta Iranmei nunc ruina kaniw tuang mansei khak ruina tabui nungc ni sina la ni mak kena. Kumna akhat ruina economic crisis pat bammei hei tabui khou rui cho twpui ganv khou hei water and energy shortage hei de Iran khou hei. Iran khou hei dui kaw tatmei pui bam e twmei ta thay e. Heikumna Iran khou hei dui kaw e marak rak hei tabui khou rui guang tuang cho twpui ganv khou hei nangniw hei infrastructure azuh ti hei tii kathan nam mak khe. Theidau tuang infrastructure samei thu water supply tuang bam bam nuh e, tabui bam bam nuh e, mi tuang infrastructure kai guay hei kalai ngam the, sinsw tu nuh mak khe. Hei guay ta sw kathan dam mak khe ke, hei guay ta kasiamh sw dam mak khe ke, heikumhmei khou ruina dui ni mpeyna shortage sw the. Dui samei thu dui kawmei, kangmei kaganv kathuicna ariu the. Zang khang thay mak khe, irrigation khang thay mak khe, agriculture khang samei thu dui chai khang thay mak khe. Heikumhmei tuang problem mpeyna ariu e. Mi hei tabui cho twpui ganv khou nangniw hei kasiamh ta mak de, kasiamh chui ta mak de, infrastructure hei gay gayna kasiamh thau dat ti mak na de. Akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei Iran khou hei tabui cho twpui ganv khou Iran khou hei electricity hei mpeyna shortage sw de. Mi hei bu bu khou ruina nai twna sa e. Bu bu khou hei electricity season season khou hei electricity hei mpeyna shortage swna hei ta la ni mak tuang. Ramhbaih ram mak ge mi hei, ramhbaihmei ram mak ge mi hei. Mi tuang problem tu tabui khou ruina guang tuang cho twpui ganv khou hei infrastructure tei kasiamh dam mak khou rui de, lungh hut mak khou rui de, public voice tei king dat mak khou rui de, mansei nunc guay ta kakhatlou mak khou rui e, mansei nunc guay hei zu ryanra bam de sina nangniw thaylou mak ge hei de. Mei ta blame tiimei thau ta cho twpui ganv khou ataw sin bammei tuang government ta tii datmei muay di si. Sw bammei guay nangniw rui the hei di da. Hei hei khamei rei ta zauczihmei tuang problem samei thu mi tuang government tei zauczihmei tuang problem hei akhatna ram mak kena azuh hei kariu tina se. Ataw thu most important hei kai the, tabui cho twpui ganv khou political issues hei the. Tabui political issue number one khou thu authoritarianism hei the. Authoritarianism nai mi tuang government ruina hei the kadai swna thau cho twpui ganv khou hei Supreme Leader Khamenei kamei hei authoritarian hei mpeyna sinsw e. Authoritarian samei thu tabui kummei tu tei Authoritarian samei, authoritarianism samei kiu thu, mei tuang government kahak hei kamei hei thei thei rei authoritarian the, bam mak sina authoritarian tuang thiak hei sinsw e. Authoritarianism samei tu kaba, authoritarianism samei tuang kaba tabui cho twpui ganv khou e, mi hei government kummei akhat e, tiki thu power samei guay, ngam samei guay hei kamei ganv akhatna ruina sindut tuang si hei the. Heina ram mak ge, kamei hei maansei bam nuh e or group akhat bam nuh e, political party akhat bam nuh e, kaniw na ruina maansei tuang ngam hei sindut tuang, citizen khou bam nuh e, individual tuang freedom, nang tuang freedom hei khat tii dam mak khe, power hei central ruina sindut, ganv akhatna ruina. Heikumna aniu Iranmei tuang case khou thay, Iranmei tuang case khou guang khou samna sa pui ganv khou hei Supreme Leader Ali Khamenei ruina kamei hei military khou hei power sin the, government khou hei power sin the. Kamei ruina ram guayna sin khak, kumna freedom samei nai dam mak khe. Kumna freedom of speech and expression mak khe. Samei thu nang phungcduak nimei tei phungcduak pat nuh mak khe, social media khou pa phungc pat nuhmei ni, Facebook khou nang katin thak ku tho luai the. Heikumna heina ram mak ge, Instagram khou bam nuh e, YouTube khou bam nuh e, nang kahawmei tei express sw pat dat nuh mak khe. Heikum sw pat dat tei nim the, punishment chu the, jail lou the, fine lou the. Heina ram mak ge, assembly ni nuh mak khe, freedom of assembly ni nuh mak khe. Heina ram mak ge, press freedom ni mak khe. Journalist azuh ta nimna sw kamei ta news khou ariu e Iran khou hei. Journalist, nang journalist thei ra twna, nang hei katun ta press thei ra twna, sa ni nimei ta, guang information guang ra ni nimei tei, katun tei khabar khou pang pat pat nimei tei, ram ta news khou sa ni nimei ta sa dat suai the, khou Iran khou de. Heikum khou de, freedom samei hei limited swmei. Freedom samei hei, freedom samei hei Iran khou hei mak khe. Samei thu akumh tina cho twpui ganv khou hei Supreme Leader ruina sindut, kamei ruina control sw dut hei di da. Heikumhmei zaeng khou ruina any protest pat le tu tei tabui sw dat pan tha khou ti hei 2022 khou ni pat kani, heikumna 2025, 26 khou ni hei ta mu hei 30,000 guay thei bam ta ni, any protest sw e tu tei tabui sw puni tha. Kumna sibai ruina tanmei tuang action lana swluai, kapluai hei the. Kumna 2022 khou ni protest sw pui ganv khou hei Mahsa Amini hei thei kanina si. Mei thei kamei ta ataw phau hei pian mak bam dina mansei nunc guay hei mansei khat sina pianmei na kumna ni khat nunc protest khou nganv ti hei mei tuang lam hei mpeyna sana suina ni, mei ta nganv hei pian mak gina si, mei ta swluai kamei nganv hei. Heikum e tu tei akumhna Iranmei nunc ruina kata zian bam nina, akumhna Iranmei nunc ti hei, Iranmei nunc hei kamei thei pui ganv khou hei akumhna neihla mak nina. Kumna authoritarianism, kumna Iran khou authoritarianism nai ta bammei tabui swna cho pui ganv khou hei Islamic law, aniu thei hijab law ta bammei ta ni, hijab ntumei khou hei tii bammei tuang law, kapy phey gu mo, rammei tei kasammei phey gu ngam mo, phey hei mu, phey hei piu ruina, phey chuan gaymei piu ruina chap tana hei ta tat ro, hei ta ta suai ta suai the. Punishment ni the twmei ta nai na ni. Heikumna mei tuang law ni strict sw lang e hei the. Hei twna mei social media khou information azuh, internet azuh ni kaniw ruina sindut, kapy swmei kadai rui thow cho twpui ganv khou hei Supreme Leader Ali Khamenei. Kamei hei Persiamei e, samei thu Iran. Kumna akhat ruina election phau hei tabui cho, election phau hei control sw de, free and fair sw mak ge na ni. Heikum tini Iran khou hei authoritarianism e tw bammei hei. Mei hei authoritarian ni twmei thu mak ge, tiki thu rianism samei hei, samei thu authoritarian tuang thiak character hei tat re hei di da. Kumna aniu thei totalism samei thu tabui cho twpui ganv khou hei nang tuang personal life phau hei control sw tuang. North Korea thu chap chamei totalitarianism, totalitarianism the. Nang tuang hairstyle phau kum phung o, heikumhmei la sa nuh mak ge, hei phau sa o, nang tuang room khou sw bammei phau hei control sw tuang. Hei ta kang e tu tei totalitarianism hei the. Ntumei khou hairstyle hei tirou, gaymei khou hei hairstyle tirou, heikumhmei thiak sw o, sw o, sw riu, sw riu, personal life khou phau hei control sw guang tuang. Heikumhmei tu tei totalitarianism hei the. Mi hei North Korea khou nai e. Number 2 khou political issue luan khou tabui cho twpui ganv khou hei human right abuse. Tabui cho twpui ganv khou hei human right abuse hei, neih khat nung 2026 January khou hei, January massacre pat mak khou hei, mi hu thu khou nganv hei mansei nim ni nimei ta nimmei tei, kumna thousand dugai hei trial samei thu latzan sw pui ganv khou sina, nchumhna latzan sw mak ge hei the. Hei na ram mak ge, mansei protest sw bammei tuang mansei azuh hei swluai kan e. Rammei tei nim ni nimei ta nim, kumna hu ni nimei hu, torture sw, rai ni rai hei tina si. Torture swmei tuang puat, torture sw, lat thanna, Sa pat tu khang hu, bai, dapmei thiak ni sw. Kumna mansei azuh hei protest tuang swmei tuang problem na khou ruina mansei azuh ti hei swluai kan e hei the. Swluaina samei thu tamei kapraimei nunc ram makmei. Kaniw hei protest sw the twpui zaeng, protest swmei rui mari khou hei latzan sw ngana kaniw ti hei dandi, theihmei tuang dandi ti tuang si protest swmei zaeng na khou ruina hei the. Protest swmei tuang mari naipui zaeng na khou ruina latzan swna theihmei dandi tina swluai, mansei azuh hei swluai kan the twna sa na. Kumna khat ruina tabui cho twpui ganv khou hei media hei mpeyna limited sw tuang, human right mpeyna abuse sw tina, internet hei thing puni, heikumna media hei mpeyna control sw puni, kumna mansei hei kangbu kangbu hei assemble sw nuh mak ge. Internet hei free sw nuh mak ge, social media hei free sw nuh mak ge. Mpeyna limit naina restriction bangc khou akhat sw khang e. Hei ti ta, hei guay kariuna tabui cho human right abuse hei the Iran khou hei. Nang tuang right ti hei tiilou mak tuang, nang tuang right ti hei phungcduak pat khang, nang tuang right tei phungcduak pat khang nuhlou mak tuang mei tuang Iran tuang government bangc khou hei. Hei the, mei tuang zaeng kin ti ta, mei tuang zaeng kin ti ta asei daw ran protest sw kamei tei. Tabui sw tina protest sw tuang chapui ganv khou hei, thow ta nungai mak dat san tha, government ta nungai mak dat san ti si. Thow ruina kapi sw dat tha khou ti hei supreme leader dat san ti si. Kumna supreme leader hei authoritarianism tuang character ni nai. Heikumna ramh guayna kamei ruina control sw dat san ti si. Military khou bam nuh e, politics luan khou bam nuh e, judiciary khou bam nuh e. Kummei tu tei kata karengmei thu gaykhit gaykhit bam tuang the. Heikumhmei zaeng khou ruina kamei thei pui ganv khou hei akumhna meic guayna neihla bam nina. Kumna politics luan khou tabui cho twpui ganv khou hei mei hei political issue luan khou zauc pui ganv khou hei, tabui cho twpui ganv khou hei nepotism le cronyism nai. Nepotism le cronyism nai hei di da. Samei kaba kiu thu, nepotism samei kaba kiu thu, nang khang hei government, nang khang hei government service tuang post, politics tuang post khou sa khou, katuang family khou thu, kamei hei katuang family members the, or katuang relatives the, kapou bungc the, kakaina the, kataw the, kapou thuakmei the twpui zaeng khou ruina, kaluh ganv thuakmei the twpui zaeng khou ruina, kakhang hei post tiilou, kakhang hei government service tiilou, kakhang hei taanv tiilou. Hei di da, hei ta nepotism twna kauh na. Katuang merit khou zauc mak tuang, meipu hei the tw ramh makmei ni. As meipu hei mpeyna hei the, meipu hei exam pass sw the, merit bangc khou, ramhmei tei karam hei bangc khou, katuang capacity bangc khou tii tuang the ramh makmei. Katuang family members the, ramhmei tei relatives the, kapou the, kanei the, kamau the, ramhmei tei kapou zuak, kapou thuakmei the, kapou bungc thuakmei the twpui zaeng khou ruina kakhang hei post gay gaymei tii tuang. Hei ta nepotism twna kauh na. Akhat ruina Iran khou bam nai bammei tabui cho twpui ganv khou hei cronyism nai twna. Cronyism samei tu tabui cho twpui ganv khou ataw hei same condition de. Khara tu nepotism samei tu family members khou sa din ding cho, relatives khou sa din ding cho. Cronyism samei thu friendship khou, kamei taanc chammei mei khou hei the. As meipu hei apammei ti ke, meipu hei atuang friend ti ke, meipu hei apu pammei ti ke, meipu hei atuang friend de, meipu tu aniw high school tuang friend de kummei zaeng khou ruina kamei hei akhou hei taanv phu gang pui ganv khou hei kakhang hei favour swlou, kakhang tiilou hei the pui zaeng ramh makmei. Atuang friend the twpui zaeng khou rui da. Hei ta tabui kauh bo twpui ganv khou cronyism hei the Iran khou mei hei nai e twna sa tuang. Kumna akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei politics luan khou hei sa pui ganv khou hei journalist mansei azuh hei kaniw nchumhmei tei phungcduak nuh mak tuang. Nchumhmei ta phungcduak e tu tei tipingna ramhmei tei kaniw ta nimna sw e tei government tuang against khou katinna sina tat re tu tei. Kumna akhat the, akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei government ruina sw bammei guay tei ram khat tuang transparency mak tuang. Samei kiu thu aniw thay takna ngam mak khe, tabui sw bam cho, tabui decision la bam cho, tabui thak sw puni cho twmei ta thay takna ngam mak khe. Sindui luan khou bam nuh e, decision making khou bam nuh e hei the. Kumna akhat ruina bribery samei hei tana e tei government luan khou hei bribery samei tu tabui, bribery samei thu, example sw khou nang akhang hei vote thak kei thu, aniu khang hei pisa azuh tii pun the. Aniu party khou nang hei Congress khou bam the sa khou, ganv khat ruina BJP khou bam the sa khou, MLA pu ti hei nang khang hei ai lakh lu tii pun the, lakh khat tii pun the, ching lengu tii pun the, atuang group khou kazaulou khou nang hei kalam thu, mei hei, meipu hei aniu tuang group khou kazau e ti tei aniu hei vote ku pun the twmei thay tuang, aniu hei majority ta puni the twmei thay tuang hei the. Kumna aniu group khou kazaulou khou hei ta bribery twna kauh na. Tabui sw tin cho mi hei syan ti tuang si. Heikumna mi hei corruption ta nina, mi hei corruption ta nina, hei na ramh mak ge mi hei lungcgaymei ta nina, lungcsimei tu kum khang hei the. Lungcgaymei rui na lungcgay hei, lungcsimei rui na lungcsi hei twmei thiak di na. Hei tei aramei nunc kahaw mak loumei hei, mi tuang government ti hei akumhmei zaeng khou rui ta protest sw na. Kumna last khou rui na tabui cho twpui kan khou internet censorship, mi hei political luan khou sa tuang e de. Internet censorship le blackout samei kaba kiu thu international news azuh nai ring cho ni. Aniu thei CBSE, The First Post, Al Jazeera, New York Times, kumna azuh hei news, international news azuh nai. Hei news ta ni kaniw hei, Yon News, hei news ta ni kaniw hei close sw the. Kaguayna close sw e tw ram mak ge, tiki thu marak rak khou close sw e na si mi hei. Kandih khou tabui pabam cho twmei ta thay mak khang hei de. Akhat rui na tabui cho twpui kan khou hei WhatsApp kummei, Instagram kummei, Twitter kummei marak rak khou block sw e tei. Kumna block swmei na ram mak ge, restricted sw e twna sa e. Hei the, kumna messaging, message swmei tuang apps azuh ni block sw. Block swmei na ram mak, marak rak khou e disturb sw rau. Hei ram mak ge, heikumna protest ganv khou e tabui sw cho twpui kan khou e internet shutdown sw e. Hei na ram mak ge, internet hei tizaeng kai tuang. Hei ta throttling swna kau e. Internet speed hei 4G tw bammei tei 2G na tuang level khou tikei tuang. Hei ta re. Heikumhmei thiak hei mpeyna sw e twna sa na. Heikumna mei tuang thiak ni aniu hei kahaw mak ge, sw bammei tuang thiak hei, government sw bammei thiak aniu thei, taw e Gen Z tuang group hei tabui cho twpui kan khou hei internet mak ge, tei sw nu mak ge, internet hei main issue, social media hei main issue, main tuang problem. Mei mak kani tei kaina mak khe kandih hei twmei tuang thiak di ta. Heikumna Iran khou hei mei mpeyna heikumhmei thiak hei sw e twna sa na. Heikumhmei zaeng khou rui na akumhna government tei hei kahaw bam nina cho, government kalai thu twmei di kahaw liangmei hei. Kum bam khou sa US opportunity la ra puna ni. Hei the, sai salou nimei lam tabui sw tina cho, Supreme, Iranmei tuang Supreme Leader thei pui kan khou hei kazak thu neihlana bammei, celebrate swna bammei twmei tuang meaning, twmei tuang lam e asei tuang video hei. Meic guayna ta thuanc ku the, zaucloumei khang tei. Thank you.